iyo turiko turaca mu bihe bigoye, mu bihe bitoroshe bimeze neza by'umutekano wo mu buryo bw'amafaranga, ariko hariho ibihe bindi biza bikaba ama challenge canke ibiduhiga mu buzima bwacu. Rero nje kuvugana na wewe uri muri bene ivyo bihe biriko biraguhiga, ari umuhigo, ari challenge, ari ibintu kumbura uriko urasengera, ari ibintu kumbura witeze, ari akazi, ari uruvyaro, ari uburyo bufatika bw'amafaranga, ari ingwara, ari ikintu washize imbere y'Imana isezerano kanaka ariko utarabona inyishu yabo. No munsi nje kubwira ngo shishikara, bandanya, haracariho urugendo n'ivyo, ariko inyishu iri hafi, ubutabazi buri hafi. Shalom shalom bakunzi bacu muri kuri Ubugingo Busagutse TV, chaine yacu ariyo gwanyu, aho mukurikirana ibiganiro bibatera intege, bibigisha kandi bibazana gukunda Imana gusumba. Ni naco twifuza kugira ngo byukuri tujane mu rugendo rwiza cyane ruja mu ijuru. Mu kiganiro rero be lifted up, kugira ngo muhagurutswe nyene nk'uko ijambo ribivuga, kugira ngo mukorere Imana, kugira ngo mutegwe intege, kugira ngo mwirugwe, kugira ngo muhagurutswe kubwa runo runganwe, kubw'ibikorwa vy'Imana, kubwa vyinshi cyane Imana ibiteze ko kandi yateguye kubakoresha. Rero Imana ibahezagire cyane mwebwe muri ko baradukurikira kandi ibahane umugisha natwe. Reka dushime Imana hama dutangure ikiganiro cacu nyezina. Uhoraho nyene inganji, turaguhaye icubahiro kandi turagushimiye, wakoze kubw'uno munsi mwiza waduhaye kugira ngo dushobore kumva amabanga, kumva ivyawe, guterwa intege nawe kandi dushobore no gukora ivyo ushaka ko dukora. Turagushimiye, nuhabwe icubahiro, ubane natwe kandi ugirire neza umuntu wese ariko aradukurikira mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Rero muri kumwe na Pasteur Jean-Claude Midogoro, hama tugiye kwinjira mu nyigisho yacu nyezina y'uno munsi, aho tugiye kubaganiriza ku kungene woshishikara, woshira amanga, wobandanya. Uno munsi nje kubwira ngo nubandanye, nushishikare, ce n'est pas fini, ntibirahera, ariko ivyiza biri imbere kandi ico witeze, ico wasengeye, ico wizereye, ico umaze imisi wisonzeshereza, ico umaze amezi, indwi, imyaka urondera, kiri hafi yawe, ariko ni gato gusa kugira ngo ubandanye. Ntangurire kuri iki canditswe kiri mu musiguzi Ecclesiastes mu Gifaransa, igice ca 3, aho batubwira yuko Imana yashizeho umwanya ukwiye ku kintu cose. Kuko iyo turiko turaca mu bihe bigoye, mu bihe bitoroshe, hari igihe tuba twaraciye no mu bihe biryoshe bimeze neza by'umutekano w'amagara, w'impwemu, wo mu buryo bw'amafaranga, ariko hariho ibihe bindi biza bikaba ama challenge canke ibiduhiga mu buzima bwacu. Rero nje kuvugana na wewe uri muri bene ivyo bihe biriko biraguhiga, ari umuhigo, ari challenge, ari ibintu kumbura uriko urasengera, ari ibintu kumbura witeze, ari akazi, ari uruvyaro, ari uburyo bufatika bw'amafaranga, ari ingwara, ari ikintu washize imbere y'Imana isezerano kanaka ariko utarabona inyishu yavyo. Uno munsi nje kubwira ngo shishikara, bandanya, haracariho urugendo n'ivyo, ariko inyishu iri hafi, ubutabazi buri hafi. Kubera iki ndakubwira gushishikara? Reka nitize kano gakuru. Umunsi umwe numvise umupasiteri ariko arasangiza abantu biwe, yavuga ngo ni umuntu yari yihaye ihangiro ryo koga akava ku nkombe y'uruzi agashika ku yindi, ati kandi urwo ruzi ntigwari ruto. Ico gihe uwo muntu atanguye arabandanya, hama agiye kumera nk'ushika, imipfunda itangura kuba myinshi, ntiyaba akibona inkombe ariko arerekezako. Bica bimera ntibimuca intege gatoyi, kuko icari kimuha inkomezi, icari ko kiramukwega avuga ati ndashitse kumbure, ndahabona ndiko ndahegera, ntaco yari akibona. Ariko ico yabona gusa yari amazi inyuma y'ayandi mazi. Bigaca bimutuma yibaza yuko akiri kure cane, ahubwo ataranashika. Hama arabwira abantu bariko baramukurikira mu bwato kugira ngo mucungire umutekano w'ubuzima bwiwe, ntahave agira icaba, ati nukuri ndarushe cane gose ku rwego rw'uko ntaza guheza, reka
mu nduze mu bwato mpagarikire ngaha nta kundi nzogerageza hanyuma baramubwira bati oya ugeze hafi cyane nukuri niwihangane usubire ugire kandi kayiforo gatoye ugiye gushika ariko wewe akibaza yuko ari kugira ngo bamutere intege bamuryosharyoshe kumure canke bakanda umutima wiwe yuko atari vyo ariko vy'ukuri bamaze kumuduza mu bwato urumva barahavuye baramwumvira kuko niwe yarababaye niwe yarashaka guhagarika bamaze kumuduza mu bwato gatoyi gusa aravye iyo yari agiye yasanze hasigaye imetero zitarenga 10 gusa kugira ngo ashike bisobanurike wewe tuje gutera intego no munsi wewe turiko turabwira ati bandanya ubutabazi buri hafi ushobora gusanga inyishu yawe isigaje kanya gato ariko kandi igituma nemezwa neza kukubwira yuko utegerezwa kubandanya gushishikara kwihangana mpaka ushitse ku iherezo y'ico kintu uri kurasengera uri kurarondera canke uriko urisonzeshereza nuko imana yacu ni nziza ku rwego guko idashobora na gatoya bibiri tugira ngo nta cabashikiye nta caje kubagerageza kitari cyo kwihanganirwa mu yandi majambo ico kintu nimba kigitebaganye niba kigifasha umwanya nuko hariho impamvu Imana izi kandi iyo mpamvu atari yo kukugira nabi iyo mpamvu atari yo kukwica iyo mpamvu atari yo kuguha ubuzima bubi gusumba ubwo wari usanzwe urimo oya ahubwo nuko ibyawe biriko birahingurwa kugira ngo bishike vyuzuye bimeze neza rero kugira ngo dufashanye guterana intege ndagira ngo ndaguha akaroro k'abantu bakeyi muri Bibiliya bahuye n'ibintu bikomeye cyane hama mu gushishikara kwabo babona inyishu y'ivyo basengeye canke y'ivyo basavye Imana n'ivyo bari biteze rero imbere yaho reka maze ndakubwire yuko amasezo ibihe mu buzima bw'umwana w'umuntu birabisikanya hariho vyiza nkuko nari nabivuze ariko kandi bibisikanye n'ibindi bihe bitoroshe reka tureke kuvyita bibi ibindi bihe bitoroshe hama ibisikanya ry'ivyo bihe nta muntu numwe abifisemo uruhara shiti kiretse wewe hari ibyo wakoze bitari vyiza kumbure hama bikakuzanira ingaruka mbi hama muri ico gihe rero birashoboka kugaruka mu mugambi w'Imana muri ya programmation canke muri gwa rukurikirane Imana yoyo nyene ivuga canke ishaka yuko tugenderamwo aho naho bigusaba kwihana kugira ugaruke muri iyo plan canke muri ugo rukurikirane rw'ibihe bitangwa n'Imana ariko igihe cyose iyo programmation ivyo bihe si umwana w'umuntu abishiraho si umwana w'umuntu abizana akenshi bizana n'Imana kandi ntibiba bigamije nkuko nabivuze kutwica kutugirira nabi canke kutumanura canke kutuzana mu bihe nyene bitoroshe kuko Imana kumbure yoba ibinezere oya Imana yacu ntisadiki Imana yacu ntirezererwa umubabaro wacu ariko nk'umuvyeyi arera umwana akamurindira yuko aba mature akamurindira yuko akura akamurindira yuko amuha ama preuve canke ivyemezo vyuko yakuze vy'ukuri kugira ngo amujane ku yindi ntambwe canke amujane ku kindi kintu n'Imana nayo iraturindiriza iradutevya gato naho canke kaba kanini iradutevya gato kugira ngo idushikane ku masezerano yuzuye idushikane ku bihe vyuzuye idushikane ku bihe bimeze neza twiteguye natwe kuvyakira rero nje gutera intege ndakubwira nti haguruka ubandanye kandi subira utere indi ntambwe subira usenge kandi subira wisonzeshe kandi subira wizere kandi Imana subira uhe amahigwe Imana yo kugirira neza kuko iyo uciye ubiheba iyo uciye wifatira izindi nzira ya masezerano zanyishu z'Imana sizo uzoshikamo malheureusement iyo nzira ufashe kumbure atariho yari yakubwiye kuguma kumbure atariho vyariko birabera usanga ikujanye ahandi hantu mu bindi bintu mugabo atari ivy'Imana ariko nimba ushaka gushika mu vy'Imana nimba ushaka gushika muri kimwe yagutegurira muri ushaka gushika muri Eden yawe muri Kanani yawe ni ukuhihangana ugashishikara
muri ayo masengesho, muri ivyo bihe bitoroshe, muri ayo majambo atoroshe, kumbura ivyo bitutsi, kumbura ako gasuzuguro, kumbure izo ntege nke mu buryo bw'ubutunzi. Ariko ndakubwiza ukuri, ni washishikara uzomera nka wa wundi yari karoga agasigaza metero 10. Izo metero 10 urashobora kuzirengana hama ugashika ku yindi nkombe ahari amata n'ubuki vyawe, ahari Kanani vyawe, ahari inyishu yawe. Ariko bigusaba kandi kayifo. Nje kuvugana nawe kugira ngo Imana iro nkayikorera, kuko Imana ikorera mu kwizera kwawe. Murazi mu kintu cyose dusaba Imana, dusengera, dushaka mu buzima bwacu, hama hariho impande zibiri. Izo mpande zibiri ni uruhara rw'iwawe n'uruhara rw'Imana. Uruhara rw'iwawe ni uruhara rwo kwizera, ni uruhara rwo kwatura, ni uruhara rwo kwiha Imana consecration, ni uruhara rwo kwitega Imana, ni uruhara rwo guha Imana ikibanza cyo gukora ico ishaka gukora. Kuko twibuke neza, Imana yacu ikora no kwizera kwacu, Imana yacu ikora no kuyitega kwacu. Rero igihe niba wewe uri kuradukurikirana waramaze kuja muri ugo ruhande, wakoze tapa, wakoze ivyo wewe usabwa, uhagaze mu kwizera, uriteza Imana, uhagaze mu kuba warihaye Imana, tu es consacré, nta kintu na kimwe uri kurakora kindi gihushanye n'ubugombe bw'Imana mu buzima bwawe, nta vyaha urimo, nta mwidodombo urimo, nimburi muri ico kibanza. Reka mpere kuvuga ngo nimba utakirimo, kumbure uri muri ivyo twavuze yuko atari vyiza, ntuhagaze neza, subira uhagarare neza, subira ugaruke mu kwizera, subira ugaruke mu kwiha Imana, subira ugaruke muri ya posture nziza Imana ikwitezeko, uyitege mbese iyo Mana yawe, subira ugaruke. Niba mara kugaruka rero, uce ushishikara muri ico uri kurakora. Ndavuga amasengesho, ndavuga kwisonzesha, ndavuga kwitega Imana, ndavuga kuvuga watura ivyo witeze kuzobona, ndavuga kuheba kwidodomba, ndavuga guheba amajambo yo kuca intege, ariko ugashishikara mu vyo wizera. Abo bantu babiri nababwiye nshaka ko turaba, ni umugore yitwa Hana, ari we yavyaye umuvugishwa munini cyane canke yakoze ibikorwa bikomeye cyane yitwa Samuel, hamwe na Aburahamu sekuruza wacu wo kwizera. Hana yari umugore akunzwe n'umugabo wiwe, ariko afise mukeba uwundi mugore w'umugabo wiwe Penina atari amworoheye kabisa. Yaguma mucokora, yaguma amubwira nabi, yaguma amwagiriza canke amutoteza ku buryo Hana bimuruhisha ku mutima. Hagati aho iyo nkuru nizere ko muyizi, Hana ntiyavyara, ariko Penina wewe yari yaravyaye. Ariko igituma mvuga yuko Hana yashishikara, nuko muri uko kutavyara, muri uko kwama ari karacokogwa n'uwundi mugore w'umugabo wiwe Penina, ntiyigeze ahagarika kuza mu nzu y'Imana. Ko biri tubwira yuko uwo muryango, uwo mugabo yamazana abagore biwe n'abana biwe kuza gushikarira Imana, kuza gusenga Imana, kuza gukora ico Imana ibasaba. Hana ntiyigeze asiba mu bikorwa, reka tuvyite ibikorwa vy'Imana by'ico gihe byari bisabwa n'umugabo we canke byari bisabwa n'Imana ku Banyisirayeli. Ntiyigeze asiba, ntiyigeze aba mu rwidodombo rumubuza kuza gukoranira hamwe n'abandi, niko novuga, kuza gushikanira Imana, kuza gusenga Imana, kuza kuyegurira Imana no kwishikana ku Mana, ko niko vyari biri, kuza kuragiza ubuzima bwe n'ubuzima bw'umuryango wiwe, kuko urumva yari mu muryango, ariko kandi akanashishikara gusengera uruvyaro rwiwe arusaba Imana, gushika umunsi aho igihe ciwe cashika Imana ikamuhishurira uburyo bwo gusenga buzotuma aronka umwana. Kandi aca aribungenga, aravyara Samuel uwabaye umuvugishwa n'Imana akomeye cane. Hama kandi Imana imunamushumbusha, imuha n'abandi bana. Kubera iki? Kuko yashishikaye. Buriya nta wuzi yuko iyaza kuguma muhira
avuga ati jewe n'ubundi ntaco nja gukora, nta mwana njanye, reka nigumira aha, canke akaba mu guhungira mu bindi adahungiye ku Mana ubwayo, ntawuzi ko Samuel yari kuvuka, ntawuzi ko Samuel yari gutangwa, ntawuzi ko Samuel yari kuvuka mbese aciye kuri Ana, canke nabo bandi bana Imana yamuhezagije ntawuzi yuko yari kubaronka. Aburahamu nawe yabwiwe n'Imana yuko azoronka umwana w'umuhungu, akaba ari we azogwiza uruvyaro nyene rwa Aburahamu, akaba ari we Imana imuhezagije ngo acike se w'ayo mahanga Imana yemereye Aburahamu. Iryo sezerano riragenda rimara imyaka irenga 25 ritarashika, ariko muri ivyo bihe byose Aburahamu ntiyigeze nyiganyizwa muri uko kwizera kwiwe, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo Aburahamu yizeye Imana, Imana ibimuharura ko nk'ukugororoka. Rero ugushishikara kwiwe, kuko iyo ushishikara uriga, urigishwa n'Imana, urakomera, urakomezwa n'Imana, hama amaze gushishikara gushika ku kanyuma Imana iramuha wa mwana yamusezerarira, kandi mumuha ku mugore wiwe Sara ashaje cane. Rero uno munsi nawe ndashaka kurangiza ndakubwira nti biracashoboka, ugihumeka, ukifise impuhemu z'abazima muri wewe, Imana ntiraheba, Imana ntirareka, Imana ntiratana n'akagazuzo niko bavuga mu Kirundi. Ariko gushishikara kwawe, kubandanya kwawe, kwihangana kwawe kuzogushikana na ntanyo kuri co Imana wayisavye, kuco uri kurasengera, kuco uri kurizerera, kuco Imana yakugeneye mu buzima. Kuko kandi reka ndangirize hano, ama victoire yose asaba ikiguzi kanaka, hama ama victoire manini manini asaba ikiguzi kinini. Mu yandi majambo, niba uri kurarindira umwanya muremure uhagaze neza, nuko ivyo witeze ari binini cane. Rero Imana igushoboze, Imana isubire guhagurutse, Imana isubire suke muri wewe ubushizi bw'amanga budasanzwe na assurance idasanzwe mwisezerano ryarindi yakubwira, bimwe yakubwira, isubire ibikwibutse, isubire gukomeza, ikongerereze inkomezi zo gushishikara no kubandanya, kuko ndazi neza yuko ni wabandanya uzobona ukugira neza kw'Imana, ukabona ubwiza bw'Imana. Imana ibahezagire, kandi inondwi ibabere indwi yo kubona ugushika kw'amasezerano yanyu, ibabere indwi yo guterwa n'Imana mu rugendo murimo. Imana ibahezagire kandi shalom shalom.